Karbi anglong news channel along berta than ponchia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini abirta angton ben archuponik tha Kedam Dipok Bora Karbi second year Charli bomb 17 years old student upon Cholangrem Derajok Dieter Government Model College student atumpen Paterpi Ponsi Rally for Justice Unity and Peace Book ATP and Ponsi Rally Ajaime Kedengpo Patumi Aruni Pai Crazy Ninkan Surihinira Inquire Trogani Lakha Inquire Trog Dua Burgari MSc Constituency under Dieter Government Model College Principal Dr.Dipok Bora second year Charli bomb 17 years old student Karbi Piapan Cholangrem Aphuthak Dieter Government Model College student atumpen Paterpi Ponsi Towar Pi along Rally Ajaime Kedengpo Labangso Rally for Justice Unity and Peace Rally along Kachesong dun Lake Dua Burgari KSU Headbrands Bokakhat KSA Golakhat KSA Dieter areas Women Student atumpen Chenglok Penang an Raratum Chetong dun si Labangso Rally Ajaimek Ingsamchin pen Pachunpo Labangso Rally Kidam Lake Dieter Government Model College pen Dieter Main Town an Lapenke Dieter Intritex Gate an Labangso Rally for Justice Unity and Peace Rally Kidam Nangkokke Dieter Government Model College Principal Dr.Dipok Bora Lapuson Karbi Piapan Cholangrem Derajok Militung Kroy Tekti Lake Lifetime Si Jelpen Jok Jedet Nangpo Lapen Pasi Pivek Nangji Pusi Keha Mate Demand Po Lapen ke principal pen amat remove that nang poputa demand pontu. Jong si lanon silent pen Kachesong pon bom pen justice pipe pulote violence penta Kachesong pon nang kok poputa Dieter Government Model College Union atum pen ningche pondunti. Dua Burgari pen Adverson Koripo Karbiang News Channel. Isi sexual assault labang isi non-bailable offense ladak non nilitum Dieter hawar along Government Model College principal Dr. Dipok Bora alangli kedam tangapor ningkani sita sosial alangli nut amethang a student amat peneng se alangli second year asal lang kede Charli bom lang alangli inut la so pi fan alangli Meklangno Kachoklem along abang kanilitum pinda Kachetong kadogowis tame sodak pen pinrem pon alang lipan lapan labang so along kanilitum Kedoan dun tekten so tagalisi alang lipan non kang sai bom son tak si kadowe arona tang kadowe non abang ke ilitum kachini si ong no nasi arona tang ateng alang lipan insai ponang po lapen non amat boleh kali istami alang lipan abang ke labang so college ke heloi gwing no nilitum hin pen kadimana bang ke alang lipan abang la soar pu la so aboreng pua eson son along pen abang ke ni tumahin pen make remove nang po kopia por lo puro tang te pini ladak isi jongdam no te the Government Model College Dieter a principal lo alang li a principal amat si alang li amethang a student aphanjong se la son cheklem thek lo puro tang te bang aphan ga alang li lang prot lo la son se alang li amethang a power che misuse bomb non kedam tang por misuse bomb son taxi mogewang je port a jong se alang li phan la so ajak kong alang li phan pi to that lo puro tang te anso se che misuse tu po athema non labang so incident ke klang stame alang li labang so phan ke ther ke hap tan loksi ningkani sis tame padami juilo e phong ni tip ni ani sini ni pu alam gali lake komane men technology ra ke pura alam tak anchot takali si non bang ke aningkan sitame la so phan lapusi akang ting along beng ver padang ni phan ke dom ke ther ke hap pen si son klempon bom si pinier ni an lapuson abirta ilitum long pon la selang li phan jong si labang so model college along ako puthot nang toy plot lo putang te la dak labang so college amen sitame ka six stack do ko reputation sitame awadat po mugang ya por bang ke la so college kaching thur dikali si anso se si nang jumbom pe muani sigala dake isi abhut bangla si plang det po ingram den po labuson si ako lang lipanyong si ladak pen kapre kadim le transfer pon fit pustami haladak ta methan army ke kengun e po munison tak sila son monit inut munit puda mun e alang li jon tu son la sona ve behavior ke do mate la sona mindset ke do muni ke mumu ta kengun lo pot si ladak ke helowing lo kapre kadim nang sa alang pan transfer pon det pe la puson ajak kong mate la puson power pitu det lo protang de haladak sitame alang li ga choklem nam bek la sona kam bang ke la si ahok non ke jabom government pen mate sarkar pen iri tuma phan kadogo we suarlu tum phan isi mesen slogan mate mesen
initiative ke anpon du labang ke beti bachao beti parhao tangte jongsi lapuson beti bachao beti parhao palong jongsi lapuson na criminal mindset mate lason animal mindset amuni panjong si ako arpu pitu pen dak principle ladak puchut kali kapre ka di monong sa sita lason power pitulo pulotang te beti bachao beti parhao palong so muni support du na lang ma ka support chot kali sila mangke lasoa slogan along lasoa motif along mangke alang like against idun government against idun tangte lason muni rumpan law and order hin pen lapen government hin bestame kopi kopia punishment si PG lapen ko anang dengan selang lipan punishment PNG labang lo ni tum kachinigang tung chota kalisi alang lipan nong si pangkreve pen iribu pulotang te ladak bang ni tum pini ka song song dak si pini bang ni tum peace release ladak pen college pen bar si college long ani tum bang iglo alang lipan Kachesong pon lo kopia por Kachesong nang kok pulotang te alang li inudver pan ni tum Kachesong panang ji kali ako alang li inudver pan si ni tum Kachesong chot pota kali pini alang li podat lo alang li person thought si mogewang ji aprang jong si puson amunit la sona mindset amunit jong si ladak ilitum environment long do bom lang pulutang te mo phike amso si ilitum pini alang li polo mo next bang nang lingjir type ni lingjir type la sila hai bang ke ilitum chilang chari du nai la pen non pen kachere make ke dosi ke me kachere make lo pulutang te ko son lo prevention is better than cure pu english pen gi pudo kopia pot lo la ke Kodera pi hala pu penisi kecelang pen nason la pu kecepa memute itiwet angku pilong pen kuplang si war pit segini la si la puson dak taxi la so principal pan sistame angkur pen si pubon plang si konani la pu wardam pit si ame thang amat hadak pachikreng hak nang pu pusini tu mahin pen bangke demand pon lo athema la sona criminal mindset a principal tuma a panjong si son principal post pipon bom lo pulotang te mo prang de bang ji future ki future ke Halloween lo a present lo amat si so usomara tum chido thek thek po la pu amat si virbom po virit khangyang po la sini tum akadiman ke la pu lan vet lo thang na ta kai lo la non Kachoklem vek la pu son criminal mindset a principal la phan bang ke alang li la bang so gorengang hoi pan staming than ponang po la penadak ni tum government model college made daithor ke Halloween lo alang li phan bang ke kapre ka dim stamil la so profession la so power bang alang li phan parideng long le dat nang po pu bang si ni tum hin pan stame demand pon lo lapen isi sexual assault lapen molestation labang so case under long mangalang lipan stame bill stame long pon petet ngi athema la so offense like non bailable lapen alang lipan bail pen ke pajok ye bang ke aron atang mate law and order authority atun sitame adak pajok pon petet nang pubus ini tum hin pen bang ke demand pon choro tangte den Kachesong local MC and part division em Sorry, chatok sampine message ke piji som dogo. Message ke piji mane alang lipan stame netum kachuningri abang chopalipon chopale binong lo athema netum madak duar bagori hawar mane daithora hawaran chotakali duar bagori hawar pulotangte alang lipan an chotakali sinon bang duar bagori hawar chotakali karbiang long autonomous council IEM hisapen alang lipan netum dak pen chuningri pon lo je labang so meter ladak athema sir ilitum ilitum duar bagori aphan isi Kemesen institution la ke government model college la so government model college inut a principal kamatha ke hino dak kamatha ke chok chedara join ni pan labang so college bang ke pavir kok long le nangji pusnang li fans tame chuni ripon lo la sila bang so college ke pa mesenji la pen idituma hawar long education environment ke pa messenger phan ke nang list me unan nang lihin pen ajur pipon pen labang so meter transparency lapen accountability along transparency ke pa doje phan bang nang liun an bori pon tha lapen ke phowek abang phia phan stame lapen hem tun atum phan stame nang lihin pen akang sai mesan akang sai na pipon ik pu seng ani phan stame ning the pon pen chuning pon la media courting jurman choro ate kardong pajegla neli to pini lapusona muluk ko kaching room nang ko kathege litum aingjir Lapuson bangke Dipok Bora nyura principal model college long Lapuson od lang no nang Kachoklem pi nang kilang red ilitum karbiang long along alangli Lapuson boreng war sai nang Kachoklem pen alangli Lapuson misbehave bangke ilitum kroin e athe non ke ili bong phanachot kalilo ili nong ili thang junok ilitum all karbiang long lo inuvet thage phoge stamik anong athang bangke ladaka college dokoklo mate karbiang long dokoklo la se la puson sona muni ta phanke ilitum kitia ta hojo nang nei lapen aron atang ke ka la puson chelang le pin ben karbite kang karbi lopu lailim
really bong phan justice palong vek ni bu bangke sarpi sarpu courting jir okol student bolam di chingrum perla thurlo na apong ili tum bang khe la puson ili tum han ot lang no nang chuklem pen ikilang red ke ili tum na chichak nang ni la so ka chichak ga ili tum compromise dun det titik posi ili tum hala pu an non ge ili tum han e beri kak lo kidam tang a kes namrata kes non nogol rong supilong la pen sumila rong hang pia kes bongso tum non an pining kan tini sari bosor pling ket lo stamino an daily tum justice long lelang lapilas lapuson nak thak akes bangke paduik bernang ni lasi komane tangka suri si pen konane tangka la pujo enik choma ke claim ri kado ka ve karbiang anglong ke thek ding mana chuning ri lo athe ilitum nongno si gi juno lo ap ke paprang dun ji kali lo ilitum angke nongno si ekewan pirong lo lapu ke ilitum kacha ilipunot prang paprang dun thek thelo lasi non ilitum la puson or lang no chini lor pen dal me ilitum padunang le mithang saya ke chiklem rep bang nang ne lo last time amuluk ansu si chipinang jelang ansu si chipang tang tunang jelang justice long litik ta ke ilitum ging tonang ni lapen kado ka be solang do karbiang long ara tumhan ana chuning ri lo okol ladake nilitum kajironga munit det le la puson ki thur pak ni bokali nangli tum se tame nangli se angtong chipi dunon la puson son dipok bora phange phasi pivek nei kalite lifetime in prison labang ni tum demand lo kado ka beta nilitum kaprek ladak student huda student buji pupe nitum KSA appointment chot kali ladak muhila tum do ili court injure tum kado ka be chetong pen si pini labana amuluk dolo kebang jilang tani tum asu ci song jelang justice song silong le bolote mogeli tum jat kolong sitami thurnang kokpo lasi chuning ri lo non ki japon bom Dr. Tuliram Hong sar phansitame anangli labangso angkhotona long nangli sitame imisenji phan labangso a case long nangli sitame cherap chito dum bobusi pulo napen kado kabe karbiang long solang dora tum phansitame litum ainjir tum kiduk hektik lasi kaprek hain mesitame kachirap dunji phansi chuning ri lo ardom Bini nitum ladak government model college director student union akhir pensi la so rally ka ulai lo la pen ke ni nitum ka chapon la BKSA GKSA KSU KSA la pen ke do olang ladak director tum la pen student tum phandan tum chapon lo ladak local student ha la pen ke nitum pini la so rally motive bang ke mane justice nang fake chief Wajar sini tu mangke pini ke kadiman lapen ke justice jong si court along justice ki pipen nitum a favor nat kali det pati nitum akola son thot si pini son thot si nitum really mane ulai thuji lapen ke pini ke nitum ladak kadiman pon ke culprit a phani phasi pi vek nang si athema phasi pi pip lote momo ta okola da college pu chot kali lo momo ta teacher punon teacher kali det sitame kapre ka tum ba kapre college tum sitame matha type hala so hot ning kon justice pipelet ke ko masni phanda nang pun hai un pabu pala son anning a mindset to kok polasi la so munit a phan to ke Dipok Kumar Bora phan ke phasi pi vek nang po la pen ke college phanda blame nang ni athema Dipok Kumar Bora tong ki ma college kalima tilake governments nang ki ma college la si no son hemi silong taman itum example and hemi silong tay no mun theng dala bati itum na phan punishment pima ti dila son thosi nitum na dakta punishment people apen lake alang ke la dakta nang claim long le vek la pen no hok na claim long le dei phan si tum ke ka demand yo si justice long le putet pile justice long le puti nitum ke pinya son thak si nitum ke ako rally ulai thu pola pen jong si chesong bom pola pen jong si peaceful rally pen jong si kamsuli le puti nitum ke violence ta use nang kok po athima peaceful non nitum ke peaceful tan si pini ke dam he sita me peaceful pen long le det polo pute violence use det po nilimen ke cleared up killing pi nili government model college director long general secretary ke bang plan or mu ka cheng Aphuthak ka song slogan ke hang Aphuthak ni tin plan thit khan pakar Prangsi kadom nilimen thare mukrang be nili bisna ku sian bom ada kol hat ke se pen lasinili tum stami alang li phan pin rem lo alang li ke hai Dipok Bora principal aphan asinili tum alang li phan li tum ke makala pohen lo alang li phan phasi pi wek nang po alang li non claim bom awreng sa ar sai tam alang li phan ing thanang po ben tum dak karbiang long along alang li phan ili tum adima klong pek nang ni lapulo la pen li tum dong si justice tong li tik tak li tum ka kila ji song wer ji la pen tum golaghat kese pen li tum ka case tame abang so ka song chun chi tik tak li tum ka tame chi song wer ji lalo la pen tum ka chini lo alang li tum alang li ko son tum
Angji rapan ot lang no kita happen ke klema na selang li pan ke ni tum ke justice long na polan sin tam pe inton nglo dal la tak dulhat kes e bang alo na si song li tum pin tak pen ke bang khobak do sin li tum non ke bang dilang stame nong si la dak model college arang li non ban si nang chun bang thap ni tum bang dakji ka ke stame jose ako justice long le kote Kachesong ana se pang tang lang dong si justice long li tik tang teman si pang tang ni tum dal an deng nang ko pona sa stame ni tum ke ante ladak ka college long nang gedon teman bangke ladak terserah nong do bangke to ko ante pinang ana student bangke klasun ka pheri suta do ko ta halang ni ante yang tum halang tum phanai tum ni ka thirun je bang ko ang tum herinang ni lang le phan alang li Dipok Bora ke alang li ke ladak ke pindu pina babe ala ke alang li ke ma college kali ma kalima alang li ke dak pindu pina babe alang li ke Kachoklem chok chi pigol ase alang li phan ke alang li boreng war sa stame in than tep po alang li ke principal me claim nong le lo lalo abang ke justice tame long wek nang po lalo las non ke bang ji da ka chali tum stame nang tum era ma thanang ne alang li phan boreng war sa kan than ji phan gen tum tame chingi than bom po lamin tum claim bom po an si pang nang stame lalo Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu